Ko to tamo pjeva? Ja, voda tamo pjeva. Spremljam. Beograd, greste grad. Čakaj malo. Razloži mi. Ovo je Beograd. Mi idemo za Beograd. Kupili smo 2 karte. A sad može da kupiš karto? Za Beograd? Ja. Da grem na avtobus? Ja. Torej gremo pozdraviti Beograd? Ja. A imaš praseto? Kaj je to? Svinju. Svinja. Nimamo proste. Nema karte. Zakaj šofer ne gleda? Ovdje ima. Miško! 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 Miško? Vozi Miško! Evo, gospod Roškar! Me veseli, dober dan. To boš si ne videl. Oh my god, legendarni avtobus. Ko to tamo pjeva? Oprosti. Ovdje nema, Preveč- nema ove. Preveč predrzen sem bil, se opravičujem. Ne smem se približati, ne? Imaš karto, brez karte ne možeš nikam. Imaš karte, ne možeš nikam. Gospodje Roškar. Imaš karto. Zdaj jo imam. Sad možeš pričati. Sad možeš, na avtobus. Roškar. Kaj Roškar? Kako si, dragi kolega? Ti si varnostnik? Da se nam čuje. Vojak. Vojak si? Deluje ta puška? Gospodje Roškar. Gospodje Roškar. Žurim nam se. Žurim nam se. Žuri vam se, okej, dobro. Alenka dođe. Idemo, Branka. Avtobus. Super, idemo za Beograd. Jaz bi še ga malo posnel. Ja, kar izvoli. Pridi noter. Kje si prije noter? Tu imaš, brate. Daj, da pridem. Notre pridi, pa ne, laj snije vjes, pa gosta tudi, veš? Ni samo tja nazaj postaviti. Propisi. Ja, ja. O, lepo zdrav. Oh my god, avtobus. Legendarni avtobus. Kupi kartu. Je, ima karto, ima. Imam. Imaš kartu. Imam karto. Oh my god, avtobus, zakon. Ja, ha? To si nisi zabavno predstavljal. Ne, tega si pa res nisem mogel. Legendarni, je. Ej, to je. Branka, Veš kak ti rečemo? kak rečete? Mi rečemo čista desetka. Čista desetka? Branka, ja, se samo malo. Čista desetka je doma. Imate sliko? Ja, lahko, ja. Ja, dajmo, ajmo, kdo nas bo? Evo, ne me znaš. Tata i ja bi to radio. Ti pisala. Vsaka čast, ej. Ta svet je res mali. Slikajmo se. Da vidimo bili. Vozi Miško! Ajmo, naredimo sliko. Gremo. Bomo naredila sliko? Hvala. Branka, kaj? Želim bomboni. Jaz sem tudi rad želim bombone. Kje je muljica? Branka, Vidimo sve stvari tam dol. če imam karto tu. Ovo karto. Imam karto. Ja, Branka, ne možeš iti na avtobus brez karte. Imam karto. Imaš kartu, Robert. Tukaj. Robert ima karto. Branka, imaš karto? Branka nima karte. Branko, takoj dol. Dajte na streho. Seveda. Jezus Marija, zelo je veliko. Oh my god, Branka. Moja Branka, jaz se ne moram voziti. Nova serija, posledna, Zdaj glavne. Imaš kulicu ti, Tanja? Nijamo kulice. Kiro kulico? Pa nisu imeli kulice. Dolgo je to. Samo vode. Skoči, babi, skoči. Babica. Skoči, odi. Ode. Samo vozi Miško. Samo vozi napred. Za jajce. Evo jajce. Ja, jajce je ful dragoceno. Res. A to je šminka. I odvrućila se voz.
A ja, poročna noč. Prisežem, da je to moj bratranec, no. Ne, ni. Tadej je res. On je moj ženin, Robert. On je ženin. Ja, pa kaj si ti, nar? Pa tvoj bratranec. Kaj ti malo tudi vse zelo kaotično. Kako je za avtobus puni do Beograda? Zdaj dobi na višjem vozovnicu. Unije. Kako se vas te lahko tukaj nagužva v ta avtobus? Če se hodimo, da lahko gremo dol, prosim. Ne, veš kaj? Branka, mi da moramo zdaj takoj dol. Moramo dol, če bomo dol. Da imamo vse. Ja, ampak prijemo nazaj. Pomagi nam sam, da gre dol. Odi dol. Ja, dragi šofer, a tu stavi, da gremo mi lahko dol z Branko, prosim? Ej, manj se več. Adijo. Ti si čist podivjana. Selfie. Z bratranci pa se vedno radi slikamo. Kako je ti? Ti? Ide ti? Ti pa moj stran. Ode. Zdaj pa gremo, ajde. Ej, čau! Jaz mislim, da imamo vse stvari tam dolno. Ti, no,